Lakini twarorire na kura egento kekorete ki? There's no way esukuru erasambeke korwa saa moja toche iga iga tonyore ebodi tekoreti ki? It means amang'ana nare iga iga kura. Mheshimiwa amang'ana arakura and I don't like it. Mwanche twanchire togende Nyamira ase eministry ya education tomanye koboria naki kegokorete ki? Kegokorekana kura aria. Kwani kura nere omorere ochaete kera rituko? Eh? Naende ekero omorero ocha ochanete kura, inki ebodi etakoreti ki? Inki ebodi etaraminyokera? Kanga bono ebodi ekaransete iga iga ekonya ko koboria ninki giakora ki? Inki kegenderere? Inki aba? There is a problem. Problem nere ere iga iga. Onye omonto osamba arengereretie na enchera akorigia anyore chibesa korwa ase abaibori, twatebire buna abana batigare kobera esukuru. Esukuru. Naende mwana onde bwensi pi taserigwa eschool fees mpaka twamanyire inki kiagera omorero oyo ogokora ki. Omogambi goetera Abande omorero. bare isiko baseretigwe. Goetera omorero oria obete abana isiko bare mbaria okora amatemo, ogochi gocha gwaserigwa na omwana. Ere esukuru egosabwa abana abange sana, korwa bosamaro mpaka korwa bogichora. Eye nesukuru totegemeete buna abarai. Ntogotaka esukuru enye gosambeka kera rituko. Nabasoroire buna omogambi oino ateba, Tiga intwe toturie kidogo, within one or two days tonyore richi Richibu. Eki ne instruction twabe twaeire omwalimu. Takuna abana, a make sure bariloketirwe gochia ase araga yake, aba abamura abwo, na baria base baserigwa, bairane, bache esukuru. Mwatwancheire togende Nyamira tobwatie amang'ana? Sawa sawa.